eich tasg waith cartra'n Dorothea. Paid am Alan! Dwi eisiau fo wedi gwneud i fynd i llun! Allan! Wwan! Dim mor glyfr o Brixon. Hai. Hai, Mark. Whoa. Oh, cool, Nick. Oh, Mark, help. You're just gonna kill me a bit. Oh. Yeah. Yeah. Pardon me. No, no, yeah. Mark, I feel like I'm supposed to help you. Yeah, I need a laptop. One cool place. Okay. Llynia. Gonna be in bap ar ôl a fyd. Lle mae o? Nefo. So, yma, dyn ni o. So, ni'n gallu mynd i bob man rhwng yma. Dŵr di hwnna, ia? Ia, hwnna'n dŵr. Mae'n 90 metres o ddif yn un lle, a wedi mynd 102 yn llefydd yr eill. A mae'n just llwyth le, mae'n mynd explorer bethau hefyd. So, dyna sa'n ni'n gallu neud, rili. Ia, oce. Dwi'n mynd i toilet. Dwi'n rhi ofyn i fynd ar ben fy hun, chos dwi'n mynd efo fi. Iawn, sut o. Be oedd hwnna? Heel? Lle oedd o? Dwi'n bo, prank di o, ti'n meddwl? Wrach? Probably. Dwi'n mynd i sbio? Dwi'n rhi ofyn. Na, sorry. Cofn rhaid ni fynd allan i sbio ar y compo hwnna, actually, yw bach gwahanol hwnna a dim prank di o. Dwi ddim iso. Chi'n barod? Na, dim rili. Na, come on then. Do not open. Gath ni'n cwsg da iawn, boi. Nath ni gwlach chydig o chwerthin a sgrechian a bethau. Pan oedd ni cysgu, nath ni teimlo'r pel hitio fi. Da ni am bacio i fyny wan a checio nôl ar footage yn yr ysgol. OK, Mas, dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi bod yn brysur efo'ch gwaith cartra. Un criw wedi bod draw yn Dorothea. Gawn ni weld sy'n twyl dafod, Jack, Felix a Mark. Be dyn ni'n mynd i neud wanym? Dyn ni'n mynd i setio yr camera yma fyny dros nos ar gyfer gweld os maen nhw beth yn mynd i ddod yn fama yn ganol y nos. A da ni weld chi'n y bora os maen nhw beth i ddod. Sa'n pwynt dan os hwn os dos oedd hi'n byd yn digwydd. Wel, chi wedyn. Nice, Mark.